Ngiqala ukukubona ngakufaka ezihlweleni zabaphika ukuzichaza ngemuva labo. Sengikuzwile ngabhalisa igama lakho ezintwendweni zabakhetha ukwehluka. Nangobusuku owangitshontshela ngabo emaphusheni akho ngazi. Ukulaba bakhetha indlela yabambalwa. Sike sabusiswa thina abanye. Sidla amancoko nesivakashi sasezweni elikude. Owesifazane ofukuze efuzula. Ukusuka emenweni wakwasihlonga sibi ezaleni lomlotha wobuntandane nobuphofu benkedama engenabazali. Ngejubane likazinikele ukuya ohlwini lwezikhulumi zosuku. Lona ubegeqa amagula, eluleka abesifazane ngobuhle benkomo kamama namabala ayo lapho ikhazimula esibayeni sikayise. Ethaka inkulumo yakhe ngamasu okuyelusa nalapho ubuluhlaza botshani buyihehela ngaphandle. Ube ngumelusi kwaze kwafika ilanga lakhe eliphumele elangeni losizi ukukhala nezinyembezi. Kodwa ke thina abanye sibhiyozela amatshe owaphosile kulesi sivivane sokwakha uphahla nompheme kaZulu wena wezulu. Likufukamele nalo. Uhlangane kahle nabakwenu. Izingelosi ebezilokhu zikugada, zimana zikunqanda, kaningi zivama nokukuvikela. Ukhumbule njalo izinkedama zakwenu ezisele kwamhlaba, kakhulu ezihlubule elwazini, ziyimpofu nasemoyeni. Uzondle ngamaphupho akho zishisekele, uzishunqisele odengezini lwakho ziphokophele. Abanhliziyo ziyazonda ubakhulekele baphole, abanhliziyo zimafindo ubanxenxele baxole. Ungavumi ukusishiya, vele wawukhona ungakabibikho. Qhubeka-ke ube khona noma usungasekho. Uthuli othulini. Ngiphonsa kanjalo eyami inhlabathi emzimbeni wakho osulotha. Umlotha emlotheni. Ngikhetha ukukukhumbula kanjalo nakulolu suku lwakho lokugcina. Lwabakuphelezela ngamazwi engxokozelo yezixuku. Kwesinye isikhathi uhambo lwempilo olusiphonsa kuzo singazelele singanakile. Ngiyawaziba namabala abakubeka wona, lokhu mina ngiyakwazi. Uqhubeke-ke umamatheke, nathi sizolokhu sikubheka simamatheke lapho ubheka ngakithi. Ukhonze lapho.